Good afternoon, Auntie Stella. God bless you, eh? Share as you come. Bluetooth mode. Please share, share, share. Spend boy, Oyena, help me to share, eh? God bless you. But I be dey find music wey you wan play, eh? Okay, I just see am. New generation. My people, music I be play yesterday. I don't know where I come see keep am o. Now I be dey find. So if I no see am, we do am like that here. If we don't see it, let it play it like that. Please help me to share. Edenovia Dosa, big things, number one. Gbàgbọ́ wo ni o sà, gbàgbọ́ wo ni o sà, kọ́ ṣe mẹ́nu wà mí o. Èmi mi wẹ̀ mọ́ ẹ bá, Òsáyà wẹ̀rẹ̀ o. Problem in onye metela jebe nnukwu. Wasona to gatie ma se o. Wasona to gatie me mi no go me. Problem in onye metela jebe nnukwu. Wani puna to gatie me for mwanya. Waga we gare kwa tu we we pe mi ni me uni. Aswana kene kene tabe ame sase. Emi kene ka sunu tama wa ya bi nyanya ko wa. Ateke takele na be wo. Lo sa lo pa la ono kyo ma ga bi pa ko. Toki ame ga te no no na. So bi me ga mi o, o sa ne ga je gbe mo. We ga mi o we, u se ti mi u ko. Lu bi ke na ke lu we ke bi te ba mi ni o, e lo pa lo. Wa ga bo wo bi o sa, ga bo wo bi o sa ko se me nu wa me o. Problem in onye metela jebe nnukwu. Wasona to gatie ma se o. Wasona to gatie me mi no go me. Apa elike zozo mu wa ko. Imoti nyama na ko nyama gbe mi ro pa sa era. Imoti nyabo abo ma gbe mi ro pa. Imoti nya o kini afi. Baba me o. Wa me pure. Ibuware wa fo, buware o yo. Me buware mi ga bi yo. Ama na mati nya sa, e bi to ja ko. Ijesu me kuta ni ko wa me nya. No ayo to, no ma ki o wa me te. Wa me ga le le su fo yo, sandera. Wa pinipina, na na ko yo to. Wa gba ko ko na te de. Agbo ga se ba we, ko si e no o. Wa ga bo wo bi o sa, gba bo wo bi o sa, ko se me nu wa me o. Osaya wele o. Oka mi no ge me te ba je me nu po. Sawese. Wani puna to ba te me for one na. Sawese. Wa ga we ga re pa tu wa we we pe mi ni me uni. Sawese. Ami awa ne mi ese me o se pa gina kamie. Wa ga bo wo bi o sa ke. Amo wa gbe o. Emi lu wa mo wa ba sa ne ra ya wo. Emi lu wa mo wa ba sa ne ra ya wo. Wa ga mo wa egbe la o wo wo se na. Lu ga mu me wu. Ana bu gbe o. Wa mu me wu, mu me wu. Ana bu gbe. Ya wa ni se gbe ni ga kun ate mi ni ka ya ko ka mo ko ka me. Ade te me de je ya bu gbe mo to to lo. E ma ni wina le le me mi ya ba po. E ma ni tie ta ma sa, me wi ya bu gbe. Please share the video. Baba le fu aki moto, ila dun mo na jo. O, uwi wina, wina na pa lo. Ade wo ke na ma wina na na ye ba e. E to ba be ta o, e ke na ba ro ye ba na ba o. Mi a wa ni se pe ni ma be wa ye ba ku be ni na. E ta ga ye tu to ba na me bi ayi go. Uwi mo su sa le pe mo se mi nu wa ka ba ma u pe. Abi go ni ya, e bi ni ya wo, ma mi e. Wa ga bo wo bi o sa, gba bo wo bi o sa, ko se me nu wa me o. Emi nu we mo we ba. Osaya wele o. Problem in onye metela jebe nu. Sawese. Wasona to ga tie ma se o. Sawese. Wasona to ga tie me mi na. Problem in onye metela jebe nu ko. Sawese. Wani puna to ga tie me for one na. Sawese. Wa ga we ga re pa tu we we pe mi ni me uni. Sawese. Emi awa na emi ose me o so pa gi no ka mi e. My people, una good evening. Una happy Easter in advance. Please help me to share this video. Share for me, please. I like the video. Una support my star and my badge. Na new month we still dey so. Una support una sister, na mama for the star and badge. Chrissy, good evening. For the star and badge, God go bless una. Una help me share this video. Una share. Atiti, I just come out this evening, use this media come beg you. Anytime you dey live, you dey not come my line again. I don't need it anymore. You no go fit on live video down, make you dey call me. Stop it. Enough is enough. No do am again. I no like am. No try am again. If you do video, you wan talk to me, talk. Once I come and see the video, I go reply if I wan reply you. Gladys School, good morning, good evening, dear. If I wan reply you, I go reply you. For you to dey live video, come dey call me. Let that yesterday be the first and last. I beg you. I be get wetin dey find. You get wetin take am dey mean? I no say make you no carry my video and analyze am. No. Do whatever you like. For live video, call me. Don't try am again. Start from yesterday. Any presenter, I don't even who dey do am. I don't want am. If you dey live video, I wan call, I fit call if I like. I fit call if I like. If you dey live video, if I no still call, you do video. If I wan reply you, I fit reply you. If I no wan reply you, I go ignore that video. Not for you to hold live video, come dey call me. Enough is enough. I no be small baby. I no be tall. Wey go dey move around there. Let that yesterday be the first and last. Don't call me on live video again. I don't need it anymore. If I wan talk, you do video. Maybe wetin Johnny Bizugbe talk or wetin you talk, I wan defend you, I wan defend you. I go come out for live video, I go on my own. Or I fit do audio give you. Say this audio go play am. No be one wey dey live video come dey call me. Don't try it anymore. I take God beg you. No be me who come dey put for live video, come dey ask am question. That stupid question. I don't need it anymore. I no dey deny word when I talk. I no dey talk lie. Na wetin happen now I dey talk. No be one go swear put. No be the one dey swear put. I beg you in the name of God. Let that yesterday be the first and last. Never in your life come on live video anymore. Put a hand to it. I no be baby. I no fit dey live video make I come call you or make I call anybody. You see the people wey dey call me yesterday. I think I say I dey live video. Say yesterday watch me. He want talk put. That is why I allow him to talk. Not for you to run live video. Begin dey call me for line. Make you come ask me question. Which kind stupid question be that one? Which kind nonsense question be that one? Please cut the other line. Which kind nonsense question be that one? This I be small pikin. I be talk when they go dey move around. I take God beg you, stop that. I no wan get problem with you or with anybody. The person wey be concern na be Frank Victor and Abiawa. And that problem na I hold for hand. This matter no concern you. Na you take am tie yourself. Na you take am tie yourself. So let that yesterday be the first and last. Don't call me on live video anymore. I don't need it anymore. Let it be boundary between both of us. I no more a baby. Enough is enough. I come today to come and give you sound warning. Don't call me on live video anymore. I was totally annoyed yesterday night when I saw that video when you were calling me. I just keep quiet. I just control my temper. That's why I did come out yesterday. I just want my temper to go down. Because the way wey the thing take vex me yesterday, I come out for you. You no go expect wetin I for do. But I just respect myself as a mother, as a sister to you. I beg you in the name of God. Let that yesterday be the first and last. Nobody should come here on live video. Please excuse me. Let that yesterday be the first and last, eh? I beg you. Please share this video, like the video. I take God beg you now. Una support this page. That one pass. Make I enter Papa Mumu wey no get sense. Those people wey dey come. Please let me. Please just give me a minute. Like real life video. Okay. Okay. Bluetooth mode. Those people wey go dey call Papa Mumu, come dey ask stupid question. Say, na wetin Abieyuwa mama or any family do, ogun baga gbelu wo wa sun ugwu. Ivabo hala wa gbe. Una go see ohoho, una go call am ororo. Uwa ga wo ni ya e. Why I dey swear for una this evening? My people, go see Papa Mumu dey line. He put Eddie Murphy mama picture. He put Deco picture for there. He put Isoke mama picture for there. This mumu. Put that picture for there. Those useless people, you no go talk say they no see am. Wetin Deco do this Papa Mumu? Una tell me. Or wetin Eddie Murphy mama do for this matter? Or Isoke mama, wetin they do for inside the matter? You no see that one. Una go come and come dey see, they ask stupid question. Ogun baga gbelu, wa wa sun ugwu. Ugwu ga o wa. Wetin Julie Laton do this mumu? Na go see am talk. Abi General Tata, abi na Knebo. Wetin dem do am? Una no go ask am question. Wetin concern dem? No go leave dem for waste. You dey talk like Eddie Murphy come give work to you. But Eddie Murphy wey say message say make you rest, you no go rest. Well, if na truth. Say na Eddie Murphy na him send you. Eddie Murphy wey say he send you, say make you rest. Forget about this matter. You say no go rest. Say to you work you. I don't think you work you. You ya talk boy. If you be better person wey get sense, you see say dem dey carry this woman mama come out. They bring this woman picture come out. You go step down for peace to reign because of that woman. But you no do that one. Instead, you still come and come dey do the worst. And that one be mumu wey dey follow you. Which kind man you be? You sure say your hair correct? You dey normal? You no dey normal. You no dey normal. You come out there, come dey insult Chief Ayebaran because the pikin talk to you. They don't see that one. Those mumu wey dey call, wey come dey talk nonsense for mouth. You don't see that one, no. Say wetin Bobrisky do you? When you go come and come dey insult am. They no see that one. I just see video. I go play the audio video for you now. Make you listen. Wetin he talk for that man body? But Bobrisky no be your mate. When you come and come dey insult for public, you no concern, you concern am. If you with the pikin get a misunderstanding, get right to insult the pikin, no problem. But una go comot go dey insult another person papa and mama for house. They do am to una, una go dey ask stupid question. Zaza na lawa igba wa sungu. Ugwa nene. Degbena mu wai. Degbena mu wa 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 gbon. Eh? Wa gbe o. Wọ́n gbẹ́lu wa straight track. Àwọn zana gba bẹ́ẹ̀. Zaza ka ila wa gbe. Mere manu wana dey here for now. Amo no wish ye ye. If una no, una want peace, I ready to make that peace with una. If una want war, I ready to give una that war. I ready. What here I ready today? That small rat, that mumu up there. We just carry on around. Na go dey our people. Fear no love na talk for talk with man. Man like you now. Sit down on top of una. Why you baba bumune? Aye. Ye kwena mu wa. Ba mi get a star. What about you go white house no? Shame on you people. Now come and say I be man. When I enter house. Una see adulterous woman wey dey with man for house. Papa mumu wey say dey fight adulterous. Go dey date that kind woman. Na no see man take talk to am. Say make he stop wetin he dey do so. Na no see man take talk to am. Now come come out. Eh, I wan defend Abiewa. Baba Ola wa Abiewa. I dey come for that one. I just wanna say na buluku I go wear for am. E get time wey go reach. Maybe by that time my buluku don come. Don't fear you, Papa Mama Abiewa. Wa mu jakare ide ni wa. But no gbuwa we press up over there. You no gbuwa we press up over there. Ah, wo, wo, wo. Oh God. I don't even know say I don transfer this audio to this place. May I call, Okay. But una share this video, una share the video for me. Na God go bless una. Hello. Kola wowo. Ajo no no video no nu dana wu. No kosa ni Bobi Zuola. Ite gwala we phone, mo phone we no ke. Na send the phone na me baba na la. Ajo ni no ga ni pe no no de. Send the me. Na him transfer again there. One year. Una go just come out. Una go say the truth. Una no go ask am. Wetin these people do you wey you no wan leave them for waste? Na come dey ask stupid question. Wetin your family do? Who was Zara? Who was Sunwa? My mama wey come dey suffer for grave. Wetin my mama do am? Who was the name? Agbogbo gbuwa gbegbere ere Frankie. Baby no Jenny. Wa gbe o. Aba lawa gbe no lawa gbe na sasa ko lawa gbe. Amu tano gba mo susu. Wa ibege ma ta ro wa ku wa ta. O won ga mu wa go pẹ̀lú wa kun e. Awo won se won bi. Aye. Una ma e ku e. Ona o go mo le ni bi ala wa. Ade o se do mi we. Bàbá bí ẹ ṣe ní dẹ́kun ọjọ́ ìkúnlẹ̀ ẹ máa kí yẹn lè social media. Ọjọ́ wẹ̀ gbọ́ yẹ pé wọ́n máa kó wàá gún wọn. Wàá bá gbé yọ̀bọ̀ bá bù ún. Lásàkọ̀ láwa yà gbé. My people, abeg, I get a video when I still do what we want to talk about. Because this one, they come and say, he not the friend, Abieyuwa. The other day, still come out. Even they say they friend her. Wetin I want, man, oh, go and gbu Frank. Ìgbàgbọ́ ká la wẹ̀ gbélé ìgbàgbọ́ fiẹ́kù lè lùwẹ́ náà fiẹ́kù lè lùwẹ́ fiẹ́kù lè lè gbu ẹgbẹ́ wẹ́ yá. Ìgbàgbọ́ ká fiẹ́kù lè lùwà. Èmi ya ye gu ẹ. Gege. People will know. They will know say wetin you dey beat me for or wetin you dey try to fall me down, wetin you wan try to destroy my name. All everything dey with me o. Wey for take do am. I never throw everything. I come dey remember them. People wey never remember, if I come remember all of them again. People wey never, you wey never baff, you take yourself dey describe me. If not be wetin happen make me come Facebook, who know you? Na me be king wey dey talk truth. The truth wey I dey talk, now I want una cover my own midst. Atiti no dey talk truth. Not to talk am again say dey talk truth. But this one wey just happen so. Now I know say all of una, I disappointed you people. This one wey just happen so wey concern Abieyuwa. I know how many video wey you do. Wetin dey label this lady adulterous without no sit there with any man. No sit there with any man. No get proof for hand. So na ho. But this one now, you know say yes, this woman is under man, is under husband. But you come out and defend her. So you are not saying the truth. Let's face the reality. Don't give a damn. You are not saying the truth. Because you know say this woman wey una do so, you with Johnny Bizugbe, now say no say yes. No dey stand for truth. All una know na because of money. Money wey dem go chop, dem go live because of star wey that lady dey give una. That is why fear no let una talk the truth again. Na cover una mouth. Una dey find star. Because of star, na two of una dey fight now. Let me say na that thing now. Yes. And it's a pity. This one wey una do so, I dey disappointed for both of you. Don't come out again and say you are fighting the truth. There's no truth in your mouth. Because this one wey una dey do now, I know say una no get truth for mouth. Because Frank Victor no fit come out come label our women adulterous. Wey una know say Frank Victor na adulterous. Wey go dey date married woman. For that one alone, you are not saying the truth. Stand for the truth and nothing but the truth. I no fear person o. As you don see me so, na respect I dey give somebody. And if that respect comot, bygone is bygone. That is me for you. My dear brother, Titi, stand for the truth. No look that money. No look anything. Dey say the truth. Because this woman dey under man. I still dey repeat am. Na own mouth I take talk am. I see video wey do last concerning Jesse William. But I just contain my temper. Because that one tell you say, Pa Titi, stand for the truth. Don't defend this woman. But you come out, come tell that woman do live video. As you still take me do live video, you say, but I don't care. But I must say the truth. I must say the truth. No amount money wey Adewa go give me, wey go make me turn say I no talk the truth, no. No amount of star wey go give me, wey go make me say I no go say the truth. I must say the truth and I stand for the truth. I come out to liberate these women. Tell Frank Victor to leave them alone. Or else, èmi á gbọ̀hún. Èmi á gbọ̀hún. Èmi á tu àgbẹ̀rí man. It's not too much, e no good again. Enough is enough. Abiawo wey come dey defend now. Abiawo never touch am o. Ama egbe, ama egbe. Be ma egbe, be ma egbe. Ikamati aye buluku na be, wa ode ya gu wa gbe. After I only get ye buluku na, all the kere be na. Where be you? They have the buluku me. They have your age. Ena bata. Ime mu egbere me na. Because imo Abiawo uruabo. Imo uruabo. So my dear brother Titi, stand for the truth. But this one wey una do against Abiawo now, wey my eye see, wey my ear hear. No, there's no truth to your mouth for this. Yes. And I dey tell you the life. I no get time when I come dey tell you, follow you dey talk. Here wa agbo, what can I so be in it? Yes, my people, una good evening. God go bless all of una. Make una share am. Make una share this man, this message wey I wan send so direct. Blogger, make una cut here. The message wey I wan send, go give Mike. Mike. Oga Mike. Or brother Mike, as dem dey call am. That be Mike I wan talk. Make una share this video, make e go viral. When man and woman see this video, na me be that pikin wey no go school, Prophet Atiti, the best of new generation. Enemy dey try to fall me down, dem no go fit. What God has ordained, no man can put asunder. Please share the video. When I left You know say if you no dey talk truth, I don deal with you. That pepper body go dey with you forever. If I dey with you, you say na me you wan take learn, you go see am for front. You wey dey cry today so, we dey find out really where you wan take fall me down. You no go dey disgrace yourself, people dey watch you. Ah, cha, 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 cha. E dey pain them, e go dey sweet me. E go dey pain them, e go dey sweet me. The silver, the gold spoon wey dem give me, when I take dey talk lie, when I take dey talk truth, I mean, No be one thing talk lie, one thing talk truth. You no fit change am, you no fit take am from me. This one wey do so na lie dey talk. Wetin you dey cry for? If people no know, wetin you dey cry for? Wetin you dey cry for? People go, if I start to explain am to people, people go know. They will know say wetin you dey beat me for, or wetin you dey try to fall me down, wetin you wan try to destroy my name. Everything dey with me o. Wey for take do am. I never throw everything. I come dey remember them. People wey never remember, if I come remember all of them again. People wey never, you wey never baff. You take yourself dey describe me. If not be wetin happen, make me come Facebook. Who know you? Na me be king wey dey talk truth. The truth wey I dey talk, now I want muna cover my own mist. And I dey tell you the life. I no get time when I come dey tell you follow you dey talk. Here wa agbo, what can I so be in there? Yes, my people, una good evening. God go bless all of una. Make una share am. Una send this man, this message when I send so that But Abieyuwa, say Abieyuwa no dey for husband house. Say na person wey I all yours. I come take and reply you on a busy day. You know say every time, now you dey find me. Every time, now you dey find me. Faith Okon that day, people see the way you take find me. Wey Papa Rugwala Okon, people see the way you take find me. I call you on Sunday morning, Bizugbe. I call you on Sunday morning. Wey Mama Joy, wey Mama Joy call me, now I call you. Is when I dey talk about Abieyuwa. Say Abieyuwa no dey for husband house. Say na person wey I dey talk to every time. Now Mama Joy call me say, he call you, you agree to am say Abieyuwa dey for husband house. Now I say, eh? Now Yes. Atiti, yes. Abieyuwa dey husband house, number one. I call Jenny Buzugbe. Jenny Buzugbe agree to me say Abieyuwa. You even call am. She call her, call am. Say she dey other husband. How she go come dey date Frank wey be small boy. Na so Ibizugbe take explain to me. Even Ibizugbe with Julie London even talk. Ibizugbe still repeat the same thing to Julie London. Yes. I no dey lie. Me know say na because of star. Now that una just dey fight push. So I not supposed to be like this. So una no dey call my name for all this una nonsense again. Agbara don be stupid. My level don pass all this una yeye una dey do so. If una wan call my name, I call my name for better thing. Okay, they say this one say this one say. I take God beg you. I no dey wetin I dey talk. I no dey defend. I no dey put life for person body. Na live video I dey talk so. I no dey delete my video. So na exactly wetin happen. Now I talk. Yes. Just like you. Na me call you when I see video wey you do concerning Abieyuwa, say Abieyuwa no dey other husband. Now say Abieyuwa dey other husband, no dey defend am again. Stand for the truth. Abieyuwa dey other husband. Stand for the truth. Na me call you. No be say lie lie. No. I tell you, say Frank Victor, na no make Abieyuwa help you. I still repeat am. I thank God yesterday when the busy boy still talk and say, you use your mouth tell am say person definitely call you, tell you say na Frank Victor don make that woman help you. Wetin una come dey drag? As it is, stand for truth. this mumu dey insult you, you never come and come answer am. Frank Victor dey insult every day. Every blessed day. Good evening there. E dey insult you every blessed day. But you no see mouth take talk to am. Na man like you, but you dey fear am. Wetin be, which kind friend una dey make? For me, I no dey fear anybody o. I no dey look anybody face. Me, I dey respect person well well. I no come here come make saga with you. Come here come make problem with you. No. I just want to clear the air. You understand? If you, Johnny Bizugbe, get misunderstanding, I get wetin I dey drag because of Abiowa. Count me out. Don't put me inside. Count me out. I no dey with Abiowa. I no call Abiowa make come give me star o. No. Because Abiowa say na una dey call am. Say na una dey call am make come dey give una star. Na so e talk. I no dey after una problem. Small one wey God give me, I prefer am to sell myself out because of chegede money. Take God beg you now. Don't call my name for this nonsense again. Today I dey clear the air for both of you. I know somebody no make una saga. No concern me. As me know Abiowa reach, as me with am dey talk reach, Abiowa no dey for husband house. You see, ah? Net no dey for my phone. Now I pick up my phone, now I come down. Now I say when I go put net for the other of my phone. As I dey for down Lokotoria, now I call you Bizugbe. Now I say, see wetin Mama Joy tell me, say, you say Abiowa agree to you, say get husband for house. Exactly. Now you say, No be only Atiti, no be Atiti, no be only Bizugbe even agree to. Many people wey call am, he agree to them. Say na him with man dey house, but the man never put money for him head, for her head. Even the Abiowa dey behave like person wey get mental problem. Today he go talk this one, tomorrow he go, I no know wetin dey wrong with her. Me, I no know wetin the papa mumu take spoil am o. I no know. Yeah? No be only Johnny Bizugbe Abiowa agree to. No. He agree to many of them. No be say tell you. Now you say, see wetin Mama Joy tell me, say, na Frank make Abiowa no help me. Yes. Now I say no be say it happen. See the way it. Yes, na wetin I talk. Na Frank. Na no make Abiowa help you. If you say na let me go, make Frank go carry juju come make come swear. If Frank no say he no dey date that woman, make he go bring juju come and come swear. Happen na person wey Frank tell say me dey ask Abiowa money. Na he come tell me say me dey ask Abiowa money. Na say na Abiowa promise me say he go dey bring money for. I explain everything to you. Bizugbe, if you be truthful somebody, you be truthful somebody. You don tey wey you dey try to fall me down o. Say me na traitor. God know my heart desire. If I be traitor, if I dey betray anybody, all wetin you talk, I go listen to am when I reach house. Bizugbe. But I wan just come tell you say, go repair your heart. If disgrace don enter your body, you dey find means to put disgrace for my body. You say I celebrate Olakoko, me with Olakoko no dey quarrel. Na wetin they don tell me. If I reach house, I watch your video. Me with Olakoko no dey quarrel. You dey hear me? If you no know how to enter matter, if you wan enter matter, me, I no need quarrel. I be peacemaker for this social media since when I come. If something dey happen, I dey like to make peace. Atiti, you no be peacemaker. If you be peacemaker, na you be the first person wey go carry Eddie Murphy picture, wey Eddie Murphy don swear put. When we take go palace, you were the first person to post that picture again. Yes, you no be peacemaker. If you peacemaker, supposed to call Eddie Murphy, my brother. This matter, make we talk am for inside house. No. Instead, you on your live video, you put that picture for when dem dey, Ekiana Ijaju Lami. Come dey play am. Which kind of peacemaker? That one na peace? You cause war. That one not supposed to be peace. Cause the war. Now you bring Eddie Murphy picture come out. That video. You come play am for the whole world again. Just imagine. Na so wetin dey make peace? No. Because of who? Because Abenwa the adulteress. You do video one day, take talk to this your friend, wetin dey call am, this Papa Mumu from Victor. Say from Victor, this thing wey dem dey talk so concerning Abieyuwa with you, is it true? No. Instead, you come out, come defend them. Then they say you be peacemaker, be truth. You no be peacemaker, my dear. No be so that they make peace. Of which you know say na the truth. Now they talk. So yes, Abieyuwa dey under husband. From Victor wey dey fight adultery, e no get right. E no get right to go date woman wey dey under husband. From Victor no get the right. Yes. 2 weeks ago, one boy call me, put Ukinebo for line for me. When Ukinebo approach me, the way Ukinebo take approach me, I come out, I come do video. I said before 2 weeks, all those matter wey dey for ground, I go stop all of them. People go see the video. When I say, "Make dem give me 2 weeks," when I take stop the matter. Frank Victor come out, he come tell us say na Eddie Murphy na him give am information of them Ukinebo, everybody. Una hear am? Frank Victor come out, come tell say na Eddie Murphy give the information. Okay, you ask Eddie Murphy. You ask Eddie Murphy, instead of you to call Eddie Murphy, ask am say, "This thing na true true, na you true true give am the information." You bring the Eddie Murphy, the palace case wey don comot for ground, you go carry am come again. That one na be the peace? No. You comot for that one, you enter Papa Wala own. That one na be the peace? No. That is not how to make peace. Frank Victor dey lie. I still dey repeat am. Because na wetin e do for my body, na make me dey talk am say e dey lie. Even though say Eddie Murphy send am, e no go use the sense, e no go use the brain. Huh? I believe you can make parable. Boy, oya, gbe tan we. Ara ge omo vie. Ayo omo ya so e. You wey be Frank Victor come and say, wetin Eddie Murphy dey do people say e no good. The same Eddie Murphy na dey talk now say e come send you the stupid message. Then you say na he come send you as you talk. Say na Eddie Murphy come send you. Then you too come and come carry the mission. Eh? Who come get sense? You, that kind person get sense? No sense. So if you be peacemaker, you supposed to ask Frank Victor question. No be when we don talk, you don jump come out. You wan come fight for Frank Victor. Who you wan fight for? You don jump come out, you no even ask question. Eh? Who you wan come fight for? Frank Victor? When you dey do adultery with another married woman? Una dey talk truth o. Una stand for the truth o. God dey o. God dey. God dey look all of us. Ọwa gbinya n'ụka, anyị gbọka n'inya. Era era ya hin. All these women wey this mumu dey label now as adulterers, none of them do the work. None of them. But today, E dey label them as adulterous. Una go come out. Frank Victor, abeg leave Ikinebo. Why una go dey beg am? I'm not supposed to dey beg am. He's supposed to come out and say the truth. Let it be truth. That is it. Some people don't want to do so. So you are not fighting for the truth, eh? No, no, belle. All of them dey fight put for this social media. Stay talking. None of today don give me money. Only God go fit bear my weakness. The whole people wey I don fight for this social media, I dey repeat am every day. The one wey know say e give me money, make e come out, make e come talk am. Say e give me money, make e come out, make e come talk am. E no dey. So stand for the truth. I come and come dey abuse am before they come bring Abieyuwa. They come bring their picture come out. They bring their picture come out. As Abieyuwa be to me, I no fit dey make dem dey abuse am. Since I don talk am say before 2 weeks I go make peace, I must make the peace. As I don talk am say before 2 weeks I go make peace, even though I call anybody, make peace. Na wetin I don talk say before 2 weeks I go make peace. No be if you be real responsible man, Bizugbe, if something dey happen, no dey put fire. If you with Edemotu get aggro, you with Edemotu get quarrel, make una settle the matter. No be say every time you go dey mention na so this one talk, na so this one talk. Because of the people name wey you mention, I no wan mention their name. Anything like me like, me like me talk. You say I dey form record for you. God know say I no dey record person, Bizugbe. If you be truthful somebody, wetin I tell you, come talk all of them. If you be truthful somebody, you need peace for the community. Come talk truth. When you talk one word, say this character na make woman no stay with you. Anything wey you like to talk. No be me start am wey woman dey live. If your own good today, life never finish. So if I reach house, I go come dey play your video wey you for put life for my head, wey you dey try to fall me down, I go tell you. I no talk for this matter since then o. Person na put me with Ukinebo together. I see the way he take talk to me, talk to me mature. I come and come do video say I go put peace for this matter. As I don talk, I say I go put peace for this matter. I fit call anybody when I wan call. Try to make peace for this matter, Bizugbe. No be say you come dey talk say they say you say I dey remarry, I dey remarry, I dey pretend everybody. You talk am say I get angry from Umenwa. You no know wetin happen between me and Umenwa. You no know. Not because of that one wey you go tell person, person go ask me say why me dey ask the wife money. Not that one cause aggro for me with Umenwa. If e reach the day wey we talk the matter, we still talk am come out, people go still know who be bad person. Bizugbe, wetin you no know, no dey carry the talk. Say you dey monitor me. Say you dey monitor me. I no be bad person for society. Make everybody be brother, sister, na I dey. E be like the time wey Mama Joy come beg me for your matter, say why I forget for your matter. I hands up. People, those wey dey believe on me, say I be peacemaker, I be better person, they must surely respect me. They must surely respect me. Wetin make me go stop Eddie Murphy? You no know. Wetin make me say make everybody rest for this matter? You no know. God know wetin make me dey stop this matter now. When this matter go don pass beyond. If you wan make peace, stand for where Frank Victor dey. Stand for there. You come out yesterday, dey say make everybody rest. That the same yesterday, this mumu come out, he posted Eddie Murphy picture. As we still dey talk now, him mama picture with his junior brother Deko, e dey him wall with his wife in-law picture. Then go say you want peace. You no fit talk to that mumu. Say make e stop this nonsense wey e dey do. Make e let peace reign. No, dey beat around the bush. PM. Like if you don't get life. Person wey you say dey fight for, person wey you say dey talk truth for, you come see am say if everything don spoil, you come weak, nothing you fit do again. That same person wey you say dey fight for so, wey you say make dey betray, you come run for am. Make e no be like that. I dey enter this matter, I want to tackle am. I want to tackle am. Person no give me bribe, Ibizugbe. I no dey collect bribe. Na only Ademola dey give una star. How peace go take dey for my Ademola give una bribe. That star na bribe to una. Because he talk am with his own mouth. Say he go bring more than 100 presenter come out. Make dem come defend am. He go give the star. Na wetin he take him mouth talk. That's all of una come out come dey defend am so. How can a married woman, woman wey dey with man for house, come out come dey date man? Then una cover am. Who no know one no know two, dey bring the leg come out. Then una come dey defend. Who una wan defend? I think I dey live video. I no fit cut am. I dey live video. Community. Where faith matter come out, that the faith matter. People see the way you want to change to my own. Abilewa matter come out now. You want to try to take a change to my own again. No be so dey behave, my guy. No be so dey behave. Nothing wey dem say you no talk, Ibizugbe o. Dem say nothing wey you no talk. Say if you come out for me, you come out for me, you know say, you tell me say you no dey fear me. Me with you no dey for the same house wey you say you dey fear me. Me with you no be brother, we no be friends. You say I dey call you every time. I call you on Sunday morning. Wey dem still do video, wey dem do video, Jessica with Mama Joy do video, dem still repeat the word. When I dey play the video go, I call you again. You come talk. Now as dey talk so. Na wetin you tell me, I no dey deny. The same thing still tell Julie London. Yes, he agree. Say the lady call am, he tell am say he dey with man. Why he go dey date Frank? Yes, na so he talk. So I no go fit deny, I no fit put life for anybody body. No. My platform. Hello, Jay. Hello, Jay. But na 20 minutes time, I call you, Baba, na 20 minutes time. Yeah, I call you 20 minutes time. More. E real life video, e real life video. Okay. Bizugbe, I dey observe you anytime wey matter come. When I wan do the necessary thing to make my people to be dey in order, make peace dey for the society. You dey like to dey attack me, say na you good pass. When Eruwala come out, you wan tell me say na you know pass. At last, disgrace enter your body. Faith o come that day. Olakoko no be my enemy. I hear all wetin happen before. Ihe wey ayikina mi na gbọ wan, ayikina ofe na ka wan. So take faith. Hello, Jay. Call Jay. Mujane, he only can deliver message in ya, so why I had to play the video now. Ojane Kasowane, ime wa real life video, Ojane Kasowane mo. This Johnny Busy Boy, I'm a peacemaker. Me ye bori bai. Even only ye bori bai. I no dey take curse eat. Talk like say I want one, I take curse eat. Wetin make me call you on Sunday? Na when Mama Joy tell me say you agree, abi you agree to am say e dey for husband. So na say that kind thing no happen. Na say one hear for your mouth. Why you not call the Abiewa? Why you not call Abiewa make we answer? See say you dey call Abiewa, you can get na dey talk. Why you not call Abiewa go dey ask John? Why you not call Abiewa? Ask Abiewa. Na true say the youth man dey house. Abiewa talk am with him man say na two na him na she with man dey house. Na Urhobo man dem dey call the man Scott. Why you not ask am? I fit tell Mama Joy make put you for line. Mama Joy say maybe you never wake. They try the line, maybe you never wake. You not connect. Now I try the line by myself. That's on Sunday afternoon. Jessica with Mama Joy dey for line. They do video. As I dey play the video, they go. Mama Joy still repeat the word for inside there. Say you agree for am. He tell you say you tell am. Now I call you instantly for live video. People see am. I no dey carry my phone, dey carry, dey call you. I no dey carry my phone, dey carry, dey call you. Now when you talk my matter, if you dey for line, I dey carry my phone, dey call you. No dey put lie for my head. I no be liar. I no be liar. When Faith matter come that day, you wan find me again. Already, wetin I do you for Baba Wala when I put disgrace for your body? When Faith matter go come that day, you no fit succeed. Now, Umenwa, you wan use Umenwa take enter my body. I wan busy way. I come play your video when I reach house. Make una share am, make go meet am. If you call him Umenwa Bina, I don't want to call na that mumu, your friend. You are just joking. That will not value you as a friend. Abi you no dey see video wey dey do wey dey insult you every day? No dey see am. No, I no say make you come answer am o. I no say make you come fight am, no. So that kind person no be friend. Na evil friend na I go call am. I no say make you no come and come dey curse me o. All the whole wetin you dey talk this morning, I hear the person wey talk to me, wey dey talk to me, I know say no dey tell me lie. I go settle with Eddie Murphy. You know wetin make me settle with Eddie Murphy? You say I go beg. I no beg Eddie Murphy. I no beg am. Na person put me with am for line. As Peter Obi o take happen, I narrate all of them for them. He say me carry a picture come and say wetin you do no good. I quarrel with am. He say he don hear. Everybody settle. When I see say they do video this morning, e dey do video this morning. I don talk am since almost 1 week say I wan settle this matter. I don talk am since almost 2 weeks say I wan settle this matter. Abieyuwa no do anything, no do the anything. E dey press star for person. I know say my friend dey vex of me say busy. Abieyuwa no do anything. But these women wey dey label dem today, they do na anything. These women wey dey call adulterous, they do na anything. You know say they do video for how many months? They get wetin they do now. Una still there with me? No. But Abieyuwa own now, we prove. But una dey defend am. Tell your friend that Frank to leave this woman alone. Let peace reign. Enough is enough. Wetin? Even though they be, I won't be allowed to talk away. They be the same family. You no go use the sense. I must be no know them before. Who say you can't give you matter? That must make you rest. You say no go rest. For example, nobody dey when two of una dey do the something. But for you, nothing wey you go talk for your mouth wey me I go believe, because you don put life for my body. So that one, I still dey think am. Say na so you go still do to another person. No true true word for your mouth. Na just all there, your mumu. Na they still dey believe you. Because you don put life for my body from Victor. All those yeye followers wey dey call you, na ogun ọba agbeniyan. Iya sunwu. Ni abeg what one can answer. Listen to hear when I wan talk. Listen to hear when I wan talk. My friend Frank Victor dey vex for me say I talk am for live video say Abieyuwa na him wife. Yes. You know wetin come up when I go talk say na him wife? Na where all those girls dey drag quarrel put for Frank Victor matter. Na Abieyuwa tell me say Titi Ladianu come my woman go America. Wey lead wey Frank take dey quarrel today. You dey hear me, Lizzy? I no be small pikin of 20 years old. Lizzy. That be all. Ọmọ kò America. Frank Victor. Uwe ken ka we. Wa ba bi wa no mo ni wa gbaje. Na wow. I wan just tell you small now before if I reach out, if I dey analyze your video, I'll tell you more. Some people say na Titi na narrate the woman say get woman for America, get woman for America. No. Na where all these girls, if you hear all of them dey quarrel that day, dem dey drag Frank Victor. Me with that woman na five and six. If women with that woman dey quarrel, ask the woman wetin I go dey beg am for back. Say if I be bad friend, I no go do am for am. Now I take come out, come tell the world say e get woman for America. I no just carry come out for side, come tell people say e get woman. Now the woman tell me say, Titi Kamiya wan go America. If the woman dey tell different thing, all wetin we get that talk, e dey for my brain. Hello, Mudiana, any? Ana pe. Mudiana, Mudiana. Hello? Oh, aye o, how body? Hello, you dey hear me? I dey for live video, talk to me. I dey hear you. So, Bizugbe, na small I just this thing so. When you know say I dey be trader, you dey call me be trader, I just dey laugh you. Anytime wey quarrel dey dey, you dey like to take am change to my way. This girl who come that dey faith, you wan take am change to my own. This Abieyuwa matter na where I dey want make comot for social media. You wan come dey try to dey call me traitor. Abieyuwa matter no fit comot for social media until wey Frank, if una wan make e comot, Frank go leave all these women. Then the matter go close down. No go fit leave am make one wey be adulterous. The one wey no be adulterous go dey draw dem dey go. E no go fit happen. If una wan make this matter comot for social media, Atiti, tell your friend to leave this women alone. Then the other side go still leave Abieyuwa alone. 'Cause me, I be peacemaker. I no dey make problem with anybody. Na the truth na I dey talk. I no dey sit to me I go dey fuck nyash. No. I must say the truth. So if you want make this matter comot for social media, Abieyuwa matter, na go tell Frank make he leave this women alone. Then make them still leave Abieyuwa alone. Everybody go away. Say make Frank come dey tell those ones they come dey make yeye for social media. They go see the rubbish Abieyuwa. Small time, him husband picture go come out o. They don bring the mama own don come out. I think you know. Very soon, the man wey dey with your house, you wan go still come out. Me no be that kind person. Abieyuwa na person wey don help me. I no fit dey make dem dey insult am. So anybody wey dey insult am, I go try to make peace with all of them, make dem forget the matter. Make the matter quench. I don talk am say since 2 weeks, I go enter this matter. I wan start to make peace. Person no get one thing wey dey pray for apart from Abieyuwa. Na me wan make am dey pray something for me. Na the same person wey Abieyuwa promise me say, people, person dey there that wey dey promise me. Na him still go tell him husband say I dey ask am money. Whether no be so e take happen, wey him husband go tell person Person wey husband come tell, he come quarrel with me. Why me go go dey ask am money? I say, see as e take happen. That one wey dem come change. Okay, Mama, Chief Bobizwa don go Papa Mumu house today. Okay. Na God go beg our papa o. If you tutu go, na God go bless am. Hey! Come change say na the Frank Victor cause am wey the woman no help me, no be so e take happen. Wetin you wan hear, wey you wan talk, as the way they come. Na Frank Victor, na him tell the woman make he come help you, as we dey talk am now. I know, I mean, you say the woman say he wan help you because of Frank Victor. That one no be anything, no. That one no be anything. But the problem wey dey now, tell Frank Victor to leave this women alone. If una want peace, e no be their family. If no be so, me, I no go leave them o. Me, I never start o. I never start. I don hands up my hand now. If next time when I go face Abiola, buluku I go wear. Ododo. Now I come wear for Abiola with Papa Mumu o. Me, I ready for this case, eh? Come and come dey defend Abiola. It will not work. Why? Because Abiola dey under husband. You know, if you come dey label our innocent women wey no know anything, adulterous. Number one. Those mumu wey dey call am, dey talk nonsense for mouth, say wetin Abiola people do. Ogbon agbuwa. Uwa asun ugwu. For me to dey bring people picture come out every day for social media, dey see am. Now, Deco with mama picture dey there. Wetin Deco do? Nothing. Una come dey ask, una no fit ask am. Say, why you dey bring people picture come out? E come reach una turn now. Na one come, ogun agbeluwa. Uwa asun ugwu. Uwa ba olawa gbe. My wife matter that day wey you don hear, wey you dey talk am say, no be me start wey woman dey comot live for Europe o, different men, woman comot leave them o. You say you, wait, wait, you say you dey talk just like Bizugbe. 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 I don talk am say I no fit come dey insult you again. Since wey Mama Joy beg me say una be in-law. I know wetin make you dey vex. Wetin I do you during the time wey I say disgrace go enter your body, wey disgrace enter your body. If any matter come for social media, na you try to come attack me. People see am that day wey Faith matter come, you wan try to attack me. This one now, Sister Sunday now, wetin happen? I know wetin you tell, wey discuss with Abiewa, wey Abiewa no call me again. I just dey laugh. When time reach, dem know the better people for social media. When time reach, dem go know the better, real better people, Edo people, dem go know am. No be wa, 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 dem only the better people. If you listen to this my video, look wetin I throway for inside this video, Bizugbe, you take am get sense well well. Me no get the time when I take betray Frank. I no get the time when I take betray am. Wetin take place between me and Frank, none of una know. None of una know. Apart from that one, say he go tell person say me dey ask girl money. The person come dey quarrel with me. Apart from that one, wey una dey change, so na Frank cause am wey no help me. Frank cause am wey no help me. But other one wey dey transpire since 3 months as we talk am. Since 3 months, you no know wetin transpire. Nobody dey change am, eh? Etiti, nobody dey change am. If you like, you believe. If you like, you don't believe. I don't give a damn. I don tell you. Na Frank no make that woman help you again. Yes. Two sister don clear the hair now. The one of Bizugbe, na true. Bizugbe tell me say the woman use the mouth tell am say na husband house na im she dey. Say Frank na small boy to am. Yes. The woman use the mouth tell Ibizugbe like that. Ibizugbe confirm to me, and he still confirm to Julie London. No be the same time you call am, eh? Be like say na Julie London first call am before me come by myself call am. Yes. Take God beg you. If you want fight, stand for the truth. Don't stand for lie. Now, no, ever since people dey insult me for this social media because of the truth wey I dey talk. I no go see bad thing make I go support am. No, I must say the truth. That is me for you. Nobody wey I never fight for this social media, who know say e pay me, make e come out. Make e come talk and say e pay me money before I come out for am. Or after when I do fight the fight, e come pay me. Make the person come out. E no dey. E no dey. 'Cause I no go see bad, make I call am good. No. All this our shege father, wey una dey bring come down for social media, I dey fight for all of them. No one don pay me. No one don pay me. E no dey. So make we talk the truth, eh? Me, I dey stand for the truth. I dey stand for the truth. Whether me with that person get quarrel before o, if I see the truth, I must bring am out. E just like as Monica with this Akuna Kuna pikin wey dey Belgium, wey come out that dey call the craze. I tell am say na the truth Monica talk for this one. But the one wey concern your husband, I no know that one. But this one wey concern your mama, na truth. That is me for you. I no dey talk lie. 'Cause em na tie boji. Ohun ebo, omu mese mi opa. Ohun ebo, I dey fear juju well well. Why? Because I don see wetin juju don do for my eye. People wey juju don kill, I don see am. That's why I dey fear juju. And no be everything wey eye see, no be mouth dey talk. Awe mu ebo gboma jo. Eva ma gbe mi ore kwakwa jo. Ebo we gboma jo. Una go don feel say we dey social media, anything wey dem talk, you go don no. E get where you go talk reach. Limit am. Limit am. But una own no be like that. I go don talk whether na truth o, na lie o, na even come put lie join am. There are many people, they go hate you. They go come out. Na say this one do this one. Whereas many of the things wey they dey talk, many na lie. Because of hatred wey they get for you, they go come put lie for your head. Una wey be the presenter wey dey social media, for una to use una brain, una sense, take follow the matter. As they don take turn una, come come out, come dey vomit am. No be so. No be so. Because when we buy oge now, ko carry it your own. Person no go feel happy. That is it. So, as you see, we dey call the two lines since I take am dey live video. That's why I no pick am. I for pick am. Once I finish now, you fit still call or I go call you back when I finish the live video. So this one wey you do now, I don clear the hair. Papa Mumu, the woman don agree now say she be your wife o. You hear am now? So, e no concern me o. Na wetin I hear, na I talk. No be say that I hear. Na she use the mouth talk am. That is why I dey talk am o. Assuming say no be she talk am, say I dey hear dem say, I no go talk o. I no go talk. 'Cause I never gbamaji. You know enter what word enje. Unu okere. So, I say not believe. Then you know enter, say maybe na person just call say e dey other husband. I no go believe. I go feel say maybe na hatred the person be take talk am. But this one, Na she use the mouth talk am say she dey under husband. So I believe am. That is why I dey talk am. Say Frank Victor no get right to date woman wey dey under husband. You no get the right because you dey label innocent women adulterous. Now you go dey friend woman wey dey under, wetin you wan call that one? You wan come and say, even though I dey date am, e worth am. Come on, meshie onu, as Igbo talk. Meshie onu! Wetin what? Wetin what? Wetin what? This woman wey dey label, they be your slave? They be your mate? Who shall be your mate for inside? When you go come out every day, come dey insult them, insult their family. They go say wetin? Who shall be your mate for inside? Who shall you reach the age? Make we don, sorry. Make we don forget about the money. Make we forget about money. Make we talk about age now. Age, then we dey talk about now. When I know where my account went. Ụgbọala dị ahụ, ụgbọala ni kwuru ise we n'ise n'ime kwesịrị na ọ bi o. Na iwua. Because of where ụtụtụ anyị social media. Because ya fake information kwuwe. Ụgbọala na-egbe na ike edegbe. To we nwa na nwa ga egwu nwa. Ugwe na ga egwu nwa. Ọhụma gị nakwa egwu egbe ya bụ baba bụ nwe. Oh, I dey life. To ugwe na nwa ga egwu nwa. Rude wohi. We must talk. I take this one. If I finish, I will call you. I dey live. Me, why we busy now? If I finish, I will call you. I dey live. So, na it be the thing o, my people. Frank Victor. La wo wo la send audio ni me la. Nu dana ya ro bi e. Pa. Send them because in real life, ya pe. Send your phone now, my phone now. Okay. Bluetooth mode. Oh, wa gbon. Wa iwa la media. U wa ro yo pia, u ro yo ko, Frank Victor. U gwa wa pa mi ru we e. U na me me o ra we gbe, u ga ma ofa e. Please share the video. E get audio wey I wan play for una. Una come listen. Wetin this mumu? Because the audio dey this phone, but I wan play am. I no know say I no transfer am to this place. All the old men wey dey for social media just dey turn to yeye. All of them just dey fear. Na dey fear man like una. I wan go wa igun. Wa ibere mata wa go e. Una know say this woman dey under husband. One moment o. O wa mu me. Ime ke me kian. O wa me na do egbe. E ma taru wa nu. O na me na gba e. Ohun to na wa je more than 1 year. Ya gbe ma we media na. Na wa ya ku gere la wa igo na ogbo hun. Wo na wa pe bojo yi. E proof okpara no mi la tian. O re ka wo pe mu go shi iye o. O pe le bo mu go shi wa de wa le mi. O ka sunu deji. Oni ma mi wo gbe mu go shi wo ti a fi we yo ha. Ye igwe no pe wo wa. They no dey with the man for house again. They get right to do whatever they want to do. They're still young. That no make them adulterous. Woman wey dey with man for house now, now you go dey carry, now you go dey date. Wetin dem want? Wetin dem want come call that one? They make I keep my mouth shut. E no fit happen, eh? E no fit happen. E no fit happen, oh. E no fit happen. I must say the truth. Hey, when I come see this yeye, they insult the head. Obi so no zuwa. Obi zuwa no zuwa. E wi no lo ma wa go wa. Ale bo bisa yi du wa ina e wini. Wa ko pepe pepe no ma sibidi. Baba lera gbera leni gbiwa. Nge ye koboko gbera wa sona. Abe pe be gbera se me gbe no debeti abe gbe be ne baba lera gbe Frankie. Era leni gbiwa. We babu zwa we ko na won no nwe. Ama shigidi. Shigidi o si eju wo wa na. Ukpe we fi ga shigidi o kan gbu we. Unu we no kan kotu we we. Wa mi o e. E bo no kan ho ju obo ju ogbe. Uwe asun wu. We so jona no ta. Abo mu wa o. E fa ki baba ola we gbe. Baba ola we gbe. E sa sa ola we gbe. O asun wu. Ogun agbo e. Ogun agbo we ni nu ye. Ogun agbo we to ba we. Agbe o. Ntan. Da ya wa no wa ma shigidi. Wa sun wu. Azaga ola we gbe. Even though people just come out. Ah, go, go. Wa gbe o. Eri ni o kele ogun na ye jugbo. Osa. We dey ra gbon ni kin. E pa Bobby so na gbe be won all the son eh because we mo. You no be pikin when they go say they born. You are a disgrace to a womanhood. You be disgrace to a man. You no be pikin when they say they born. Well, mo. Wow, wow. Those yeye people wey dey support you, they no see this video. They no see this video. Wey go dey support Bobby so wey dey home. Wey dey come dey have that stupid question. Baba lawa egbe wa sun wu. Sasa ga lawa egbe wa gbon ku gbo egbe gbe egbe. Ale followers we ni ma money ro. They no see this video. Wetin go cause talk say concern this man? Eh? You go leave social media wey dey fair to people wey dey their own. If they do am to you, you go come dey cry. You say, "Sasa lawa egbe wa gbe wa gbon." Wa sun we baba mu wa na mu wa ona. Fence. Eziza. Ugogbazi. Agia baby. Oh, you get down. Wa wa ri ya e. Eh, we no love. Era era na gbete. Ogun gbera ye mi no je ni. Ntan. Worry. Ira si luku ye ni zi. Bad family. O si luku ye na no na ogbon no wi na ku. They don't hear webo. They don't hear webo. Me sorry yo yo ba. Ne kwe na mu e. U ke amu na amu no se we. Ya ri ju we. Ne kwe na mu e. Nu o wa ma gbogbo ro ko to mi ya mu. We no wa ne re. Wa zu wa. You wey dey sleep with married women. Now you come get my content dey talk. Na ogbon no maru we ku. Iku ore le la si lu ni. E secretary be o mo ko ne. E baka e akata to be o mo ko ne. O mo ko ne yin o li shwa ni so gbin awa. O bo wa o bo ni o gbin ni awa. Dale ho. Be na ko nu la te o bo wa o bo ni o gbin ni awa. Kwa do tell me here gwe na. Na here. Now see wetin dey come out for this mumu mouth. Hey! Where je kan? Where je kan? Why? Because ena we ma send wa tana. Bega gmu wa. Ere osu woni wa aye dere e wo wa ti e e la wa le gbogbe ifase. Ina wa mi ate na we ma se. Ni lo da fun mi le mi. Ya woni ya woni na mi Nigeria etu no imuju wona wili wili. People get gbe no we get no je. Sister come for Europe. Get to the wrong way, they gbe. Ekwe gba mu me. Ukpo gbere ku. Are ne zuo, ne fietse. Iba bo la we da ra gbe, bo la sun we le wo. E bo biso na wo wa no wo wa na. Bo bo na sun we bo biso. Wa o wa, ba bo la we gbe. Bo bo na sun we bo biso, bo biso. Me na sun we wo we na. Wo gwan na ku we. No wa. Oyi, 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 bo biso oyi, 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 rituals. Ije. Ritualist man. Ije. Everyone ritualist. Na hear this mumu. Every year, we ya wulu. Ije. Every year, oh, we ya wulu. Na hear am. Every year, one of the of my must die. Eh? To have man of the okra. Ije o. Ije o. Na hear this mumu. Whether we hear we not tell we. Did you? Oh, play am once again. I no go talk with. Obi zo no zuwa. Obi zuwa no zuwa. E we no lo mari wa go wa. Ale bo bizo yi du wa ina enwe ni. We ko be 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 no ma si bidi. E no le bo bizo koma e. A go wa. Ira gbon ni. Iri mi o ke do wu na yi dugbo. O sa fence. Eziza. Ugbo gbazi. Agin bebe. O yi get down. E we no lo mari. Ira si lo ku yi ran izi. Bad family. O si lo ku yi ran no yi. Na o gbon no wi na ni ku. Na o gbon no maru ko ba. Iku ore re ra si lu ran ni. E secretary ge o mo ko ni. E baka e akata to ge o mo ko ni. O mo ko ni yen ritualist o gbin wa. O bo wa o bo ni o gbin wa. Iba bo la we gbe dara gbe gbo ni ra sun we le wo. E o si fly yo ba o wa ku ko na na. Ogun ba bo na sun we bo bizo. Ye do. Ogun ba bo na sun we bo bizo bo bizo. Iba bo na la bo bizo gbe. Ogun na gbe bo bizo yo awo. Ije. Bo bizo ayi oyi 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 iku iku ye bo bizo ayi oyi ayi rituals. Ije. Ritualist man. Everyone ritualist. Idinira ko dugusirira. Idin dugusirira. Unu ko yira egbelewa. Every year we ya wulu. Every year oh we ya wulu. Every year one of the of my must die. To have man of the okra. Iyo same wa da mi agbe na. Ewo. Eh? Wa da mi azuwo na. Okay. Those up there, they not see this one wey you do. They not, why they not ask you wetin Bobrisky do you wey dey insult am? They not ask you. But if na that person na, ogun ga gbele yan. Aye kola wa sino ba bo na ya gbe, n wa sun ugwu. Ogun ga gbelu wa. More time. Ele na ya wa ba bo na wa gbe wa ya kole te moja. You know. Wa sun ugwu de woro wa. Abo mu wa no mu wa na. Awun ta no gba be. Wa sun ugwu. Abi I wan play this, not sure say I fit do am join am again. Wetin be time? We wan do this Emeka and wetin they call am? My people, I'm not sure say I fit play that one again. May I leave this one for here. Now God go bless you now. Tomorrow we'll continue again. I know say I no dey too much dey take for line. Una help me share the video. Una do well. God go bless you now, eh? Una do well.